Azul, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, msa lxir fell-awen. Ça dépend kul yiwen amek ara d-isel, ara d-iwali les images-agi. Les images i ɣ-yewwin ɣer unnar polyvalent, stade polyvalent meɛrufen. Akken teẓram, beddlen-as lḥala akkit, cebbḥen-t, d lɛali. Nniqal yeffeɣ-d yiwen nniḍam ur yeṣliḥ ara, ur yessuɛed ara, xas yeṣleḥ imahat i kra, mais yeɛni ur t-wufqen ara akkit yimdanen. Taggara, nufa imi nerza ar dihinna, nufa yettselli tawwurt-ines, tiwwura-ines, axaṭer llant snat, yiwet i ukessar, tayeḍ i usawen. Donc, yettselli ɣef 6 n ṣṣbeḥ. D ayen i yesferḥen les sportifs i yettruḥun zik akken ad xedmen footing dinna, surtout tulawin, yettruḥun en famille, aṭas n wid yettruḥun. Finalement, il n'est pas bureaucratisé, c'est une bonne chose, une très bonne chose, imi yesxedmen akka. Axaṭer yella populaire ɛla ǧal ayakini. Melmi tebɣiḍ ad truḥeḍ ad txedmeḍ footing, ad tazzleḍ, ad tuqmeḍ, ad truḥeḍ ar dihinna. Kullec ileḥḥu akken iwata, yeɛni, y a pas grand chose, malheureusement. Ulac malheureusement les toilettes publiques, ilaq ad ilint. Amer d lebɣi diɣenni, ad tilint kra tɛawinin neɣ les fontaines-agi, win yebɣan ad isew aman neɣ d lɛali, mais malheureusement ulac akk ayakini. Donc, voilà, wwiɣ-awen-id les images-akini, rziɣ ar dihinna. Acḥal ayagi qqareɣ-as ur wen-tt-id-sɛeddiɣ, am d ass-akini. Voilà, ad twalim dakini Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Tanemmirt-nwen, ar tufat.